Tá go mar sin na chuirde tá fáil isteach agus tá sé chomh maith againn tosnú má tá an micrófónar sin bhéidir sibh sinna beidir a bhuacha le bhordáil á tá duine eile teachta se scaoileadh me duine sin isteach ar dús. So mar sin ba bhfuil an fáilte chuir chuig seamnar an léinneomh agus an bheirt chainteoirí bheith go ghainn as Maigh ná Uinsíonn mo Craith agus Treasa ní Ghearraigh. Agus rud beag fuaithe féin ar dús agus an sin an tardáin fuaithe féin. Is fééis céim fostíocht do pobail chlór na Gael in 1996 a thosaigh Uinsíonn mo Craith a déanamh bonobair ar thionscanmh bailiúcháin Logainmneacha Dhún Chaocháin. In íag sin haigh Uinsíonn Gaeltachta agus an Comharchumann Oidhreachta leis an dúnscanmh agus mapálach os cion 1500 Logainm áitiúil nach mór méide. Agus táid fáilte sa leabhar Logainmneacha agus Oidhreacht Dhún Chaocháin. Agus ar ghlúthhuisce Dhún Chaocháin chomá. Ag gábhí sa 14 daid sig Uinsíonn mappa agus trórleabhar chill chomáin. Agus is iontach an tróirí é cum ar bhí an taithfuair féin an taithí sin leis. Is Oidhreacht maidir le Treasa is Oidhreacht ó Ollscoil na hÉireann Gaillimh, áitir bhain si céim amach sa tíreolaíocht agus sa teandálaíocht. A si gobar mar bhainisteoir ar chóir Dhún Chaocháin, teo, sin Comharchumann forbartha pobail atá lonathe I Ghearraigh. Sé príomhaim an Comharchumann ná an Ghaeilge a chéamhnú agus an neartú sa phobal agus forbairt na háite chorchan cín. D'oibrigh Uinsíonn agus Treasa as lámh chéile ar leabharán siúlóide, ar leabhar fé dhá cheampaill sa phróiste agus chomáile sin gandát ar na fáilseáin Logainmneacha. Agus gandát nuair dearm gróidir go bras lámh chéile tá lámh is focail leataire le tamil tá pósta le 5 bliain agus obair den sco gandát déanta le chéile ar son an cheantar agus ar son na Oidhreachta áitiúla. Mar sin ba bhailliomsa thar ceann fiantar scoil na Gaeilge fáilte mhór a chur ribh Uinsíonn mo Craith agus Treasa ní Ghearraigh inniu. Gur maigh a chuirde. Gur maigh agus bháilinn tá seapára buíochas a ghlacú le tain páraigh agus leis an scailinn sin as corú a bhórt gún an corrá seo dhéanamh. Now, béimir ag díreú san amtá acuin ar Logainmneacha agus ar Oidhreacht Dhún Chaocháin an leabhar a corú amach rint blianta óhéin. Agus is ar sin bhés mar ag díreú inniu. So, gur mar tús leis má tá bhfuil a ré. Wel, tá Dhún Chaocháin, tá sé lonnaithe a bráiste chill chomáin I níor thuaisceart chun dá bhuió. Agus an chéad tá na bailte atá ó Huaigh bailte ó Chileálacha go dtí Belgisigh tá éoncinn dé go bhailte feardan mápáiltí leis na Logainmneacha I lí is tíhéú. Agus tá se lonnaithe mar dúirt me a níor thuaisceart chun dá bhuió, agus tá cúnan níos mhóis ó Huaigh agus Siarmhaigh agus cún ó bhna ngáil sé dúcha. Agus Chaocháin a héana an áitiúil tá annaithe bhfuil in áit annaithe in an óir. Saolaí bhé mar achach a bhí ar leathúil. Agus rinní an cóirle, rinní an Logainmneacha trí, rinní tíorsáile se, rinní siad 15 de dealmhaireachtaí ó bhéile ná go dtí chun bhéal uirtheid, mar dúirt sé ar leithéine sin uirtheid, agus chuir siad 15 go dhealamh ar a talún sin, so go le comórú 5,000 bliain go lonnaíocht a gun dá bhuió. Agus bu Walter Michael a rinní an canse go Chaocháin.
in san áit sin seo. Agus No, bhálam beidir cúlra a thuirte go bhainte seo, rah gin muid níos buide an opair ar an nucatí seo ar bháilháin béalaidir agus ar cuasaí Oidhreacht an cheantar seo. Sa bhíon seo go chuig, gur Séamus Chaocháin agus Patrick O'Flanagan an leabhar The Living Landscape, Ghearraigh County Maigh amach. Agus bhí sé sin fáilte ag cóir le bhéalaidir séireann. Agus dírín an leabhar sin ar bhála fearn amháin sé sin Ghearraigh an bhála fearn is buide siar sa cheantar seo. Agus dam sí an bhirt 800 Logainmneacha sa bhála fearn sin amháin. Agus tá sí sin chuirí síos áú sin sa leabhar agus scéalta atá bailithe ag Séamus agus ag Patrick ón bheiráitiúil Seán ó Hinéise, cuasaí béalaidir is mó. Agus in dhíth sin, rinne Séamus Chaocháin ag bailúháin ar tiilú scéalta ó Seán ó Hinéise sa bhailte scéalta cos cladaí, Stories of Sea and Shore, Uinsíonn agus trí. An sin, Uinsíonn agus seach, chur Caitlíní hain agus Séamus Chaocháin an leabhar Uinsíonn Dhún Chaocháin leabhar festa I gcuideachta a bhí fáilte ag an rinn béalaidir séireann. Agus go gairid na dhíth sin, Uinsíonn sé churón leabhar le gradamas le sprí le chéile. Dírín an dá leabhar sin inis ar scéim bailúháin na scoil, sé sin an scéim a bhí ar siúl, nuair a dhéanamh ar na scoláirí labhairt le na dismóirí agus leis na daoine Somála agus na scéalta áitiúil a bháilú. Agus tá scéalta agus tá seanachcail agus tóisina agus rudaí mar sin na leabhar sin atá go hálann ar fad. An sin 2000 agus a híon d'fhoill sí cóir Dhún Chaocháin seo an dlúgas go Dhún Chaocháin. Agus fuair an Comharchumann ag an am sin Joontas an cóla Oidhreachta agus buíonn chuirse sin ar chumas an Comharchumann an fáilte seo chuir le chéile. Agus ríist tá na Logainmneacha tá scéalta Greengraf órán agus Jenna sé go síos go Maigh ar Oidhreacht an cheantar seo. An sin 2000 agus a ceathar, d'fhoill sí muid an leabhar Logainmneacha agus Oidhreacht Dhún Chaocháin agus fuair an Comharchumann Joontas ríist an cóla Oidhreachta agus ódras na Gaeltachta. Díríonn fáilte seo go mórmhór ar na Logainmneacha áitiúla I cheantar Dhún Chaocháin. Agus an rud a bhí difriúil hín leabhar seo ná gur bracú síos na Logainmneacha ar mappa san áit bhfuil siad ar a talú. So go raibh an duine bhí ag léamh an leabhar in ann gul cófada leis an áit ar a talú an scéal a léamh agus léargus a fháil tuige ar a corú nó tuige ar amníú mar sin é ar a géadúil síos. An sin chorú amach an leabhar hín teampall Ghearraigh 2000 agus an 9 agus an teampall Polatómas nó teampall Comharchumann 2000 agus a 11. Sin an dá teampall is sin sa phráiste seo. Inis beidir goil cuit go na daoine tá ag fadar seo ní higann siad gur teampall thug an muintin áite seo ar Ghearraigh. So is an dá Ghearraigh is sin sa cheantar tá sa fáilte sin. 2003 an sin churúma tróir ar na Logainmneacha Gaeilge ar na siúlóidí. So de réir mar bhí tú ag siúl, bhí tú ag teach trasnaí ar na Logainmneacha seo. Agus an sin tróir leabhar ar mhapa Comharchumann sin an práiste omláin agus an mappa mór a héins leis an tróir leabhar. So sin iad na fáilte inis I dá le fáil sa cheantar a thugann léargus ar na Logainmneacha agus ar bhéalaidir na áite. Now Jenny an sin go síos beidir ar an ochar na Logainmneacha.
Wel, mae'r pobl Dhún Chaocháin y Ghearraigh a tabriachia lean nach I gaelia a hagan minw dyn y gnehi Treasa agus onod dov y síl yn phobl. Nerin yn leersgol y tal effecalar sy'n lawrsio agus logos Dhún Chaocháin yn serfrys Logainmneacha la fáil sa gantar. Ach o beg gúil siad bali fe jarma gínti warwar fwy ham sgahwela. Níor bracú síos chuid smócú ar bhapaí hana agus mar sin tá táhacht faoi le a baint leis an obair bailúcháin mápála ag mar híthir críbnithe. Go dibhinn ní féidir ghlacú lean nach chuon béarla an lániu mar tá trolú gíntíarthú agus go minic ní mar a híaltar a bhítar. Caithfir a gáil siad ag in bun leag an gaelia chun an mínú Manchester. Siad ar Logainmneacha agus na háte agus tugann siad léir agus dúin ar an Oidhreacht fisiciúil agus téama agus a gí inneachaíonn Oidhreacht talú agus farige a bhaim ar Uinsíonn na háte. Díanann siad chursíos meán ar an Oidhreacht fisiciúil áit rá anam faoi le ar a chuile ghólín, uai, bhuailg, Ghearraigh, cruch, ceann Treasa, páisc, fidán agus mar sin de. Tugann siad léargus ar clí bheatha agus ar nós an phobal san am caithú. Mar hampra na hanmhí a chunne siad, na barí a dás siad, an chuir an na páiscin a leachíach, an bhúilteachas, in áit mantí món, in áit míocht loch ceirde mar an talúr, an cúpéir, an gawadú, an gésaí, an fídúr, món ebse. In áit níontí meilt ar grán le haie plúr, in áit níontí níochan agus banú ar lenín, in áit nótí sligáin in áchanna le íalaíanú, in áit a gartaí cloch agus grabéal chun bóisí a thógáil, ceartaí feabhaine, chúrsaí iascaireachta, in áit a leachtaí síos na coirí agus mar sin. Tagann siad go chúrsaí staire mar tionachar an Ghort Mór, tionachar na díornaí talún, abus bord na gantar cún agus a lehéid. Agus go dibhinn is téirme táhachtach an stíl os nádúra in ar bhhair siógaí daoine Maigh agus saosaí. Agus a rá ceol síle cloisteáil. Tá choilí néag don síl le fáil na Logainmneacha áitiúla. In sin, féchann sin seo ar bhhailche le Ghearraigh. Tá 108 anam bracaí isteach ar an mála sin fi láthar. Agus sin chuig nearcann se ón éir. Agus faoi han móid bháin eile is a gneall thuas hir feice tú áit mu le sin sinne i leán minán. Agus hísóíochttar an sin tá muineall be a go maihan sa bharige hí an sin, gus bé muidir féchann se sin inis faoi an móid agus bé muidir chursíos a coppla Logain háartar ar náitsin. Agus sin muineall le muidir fáilte éid ón éir. Agus tá bailach eile inis margheall ar a bhíúil muidir gobair in seo chun mana Logainmneacha ar an Green Graph a héin, so go gúil sin Oidhreacht iad eicáil agus tóiciú muid coppla ceannachú sin agus lára muid fúfa le hí scathú. Agus níl antúach sampla, mar san amatá ní le láir seach ar coppla ceann agus an siúd. Tá ceanháin sin tá trí cín tá díntaí ní smó go mná chuideile agus sin Uinsíonn fid an bhhaile agus an teampla. Agus deart lára má ddíideach ar Uinsíonn le hí móid. Buíon áit in sna blianta nachtú céad bhí grás háart ar sa tíosa agus sásanna háart ar Cornwall agus na bailé sin san áit a lása siad tintracha ar bhhardáid agus beala siad isteach na saithí a bhí ar a bharige mór. Agus ceapú na saithí beidir gur teach solas bhí an agus i go siad isteach ach bu an rud a dhéon hídófanna bhristíad ar na cariteachaí agus bhhailna siad an locht a bhí ar hí ruiche. Agus bu le ocras agus bhí daoine gáonú san am sin.
agus sy'n áit seo chuidún bhealinn bridgeisteach in 8 agus brisúí in aice na háte sin, agus báithú gá dégarí, agus chuidú seancisteach an sinúí itá an seo, agus nar déirim uaí a thugann smudí ar bhacail san áit seo, ach an áite chuile tugann siad uabhéis. Agus bhí se áití go se beú nar a fuarasa in sinúí, ach gur marífa agus banún bhéará leis an náine ó bhaintá bhéir. Agus chuisiú an chudealaú in san teampall i Ghearraigh in éisisin. Agus chuisiú seanceannach Maigh a chanig Uinsíonn ar Sasanna, cuasa amach gur Carbharla, agus chanig Uinsíonn ar Sasanna, agus thug siad a dáise a chop a ríist lopa. Agus buíon a chu bhfuil in áit sin a anam. Agus dearf muidinis ar i géad áit seile agus buíon fidan Bhailir, bhí me láir meis níos luithe. Agus buíon bhí fidan Bhailir san áit imrichiad an Andraí agus an starí buí mar a chuteéis an san áit seo, agus díaltead amach ag na daoine bochta in amsir a bhorta. Agus bhí mácha sem mór i go ring rua, agus bhacha sin na cidiú, agus buíon an potta atá an sin i go bhharsin lena hiú a chúsáidú leis an Andraí a bhrich agus díal amach ag na daoine. Agus buiad na bornaí hí na ddíirnaí talún in seo gin amsin, agus hanig siad thart an seo ó sligeach sa 1700 agus bu George Burns a hanig an seo deisech, agus thóg go bhhac an sin an teach seo, teach ástóir an Oidhreacht Dhún. Agus is an rugú Anne Maria Wallace Burns an 1860 a bhí na sin seanmhachar ag Sophie Rhys Jones atá póstaí leis Prince Edward inniu. Agus in snoníideag fi dín sin hágan an rialtas in ála agus riniu beric gardaigh mar gur dóisiú an seanmheric a bhí sa ras a roich amsin na triblóide, agus bhí sé an sin go dtí 19 nar a hág gaalín in ála, agus bhí sé na chláiste gaal chláiste Chomáin na gur fostlíú an chláiste úl an 1962. Agus tá sé scríomhíonn dearg an sin teach mór, buíon an áitir ar se le fáil ar bhapa rostúch, agus tá clú agus cáil a rostúch mar gáal ar cúide rostúch agus gás na cuilbe agus dúirt scéal eile agus scéal fada le héileáile in Camsin. Now, seo a teampall Ghearraigh agus tá sé siar go dtín séú ís. An crucán atá le feiceáil an seo in sa Gardnéal in Aicelín agus Ghearraigh an scríomhfuíis. Sin an áis a rá céad beg ag níomh Ghearraigh agus bhí sé na chónaíonn sin agus héit sé ó as seo go béal deisig agus bhuaile te suas le níomh eile in sin agus bhí siad go bheith ar chun na níní. Tá scéal jazz fada ach ní híglíonn bhil isteach an rád inniu, ach nar a fuair sé an bás, he sin na daoine a chur go marú ar an molachán seo agus háartais, agus chunne siad ga dhéanú sin, agus níor beannaí fuisíomha mar relic na mar hampel. No, agus chuidú an chéad bháil a háartais in 1892. Agus tá Catholicí, Protestantí, páistí gan bháistú, márnealaí hanig isteach mar a bhí muidir caintear bhfuil seang níos luithe, agus choilehine chuirthaíistí in san teampall an seo. Agus níor beanna bhfuil mar teampall go dtí 1969 nar a chuirsead píosa eile as. Now, Jack muidir ar léirscáil ceathanna glochan seo. Sinna an bhaile
go as dom héin gégur ó hús agus bhí anagum ar na chuidhhaganna annach í áitiúla a bhí amach an prunanáilt na bhí súla maithil na bheith tenéis cuireach fada agus níos na mór ó déich mu na scoile agus rud mar sin bhí anagum tí náte siad ach fuair muid cónú ó Uinsíonn choilháile agus ó na páistí scoile agus ó go leor daoine a chur go deama agus an tólas dún leis na léarscáile na seo ach tá ar an mapa sean sin tá 666 Logan ar an mapa sin na héin. Gus just táice mu coppla canna le cúiseánas. Bhí meid gin sin bhfuil níos slóithe tagan Carhanna glach agus cileála gan le chéalaíonn seo sa bhana bhfuil an teoring atrú go ddíiseach ó thuaig Oileán Mná ach se bhfuil Oileán Mná a héanana muidir fáilte níos slóithe. Agus tá le coppla bliain in nuas fuarachas muichear seo rian golóníocht Beidir atá a héan siar go dtí amsa golua in amsa na crístíochta ach go bhfuil siadú a beidir le ó go fóil le bheith cinnti ceart an tíomh tá le feiceáil an seo. Ach go ddíideach in seo go dúisteach agus brisú an Victoria in 1863 agus thugad siad long na crinneach d'éirí agus crinneach de bhíarthaí agus chuúisteach in snipsíún an bádaí héin agus bhí na márneala cineál capaí híos agus ní sé ná teágáil. Agus an taltas ardéchans muidir sin as ar ggóis sinní an bhinmhaí agus seoiad chuid gona Logainmneacha tal le feiceáil ar na cáilteachaí agus ar an bhinmhaí í héin. Tá sí 2 méadar ar airde sin thart ar 8 treich agus in sin tá si beacaí a thart an sin na hanach in le in sin agus tá canháin sin a lá a fís in sin an chailleach rom. Agus maithar an náta fáise maithaí dear gur sean bhena a bhí i creiteáil na i dhearcha Maigh ar a Ghearraigh agus a chlágan crumaí. Agus in sin muid le a héin tá na stácaí. Tá sé go Ghearraigh an muchin sin le a héin. Agus is aisteach an ruda ach tá na háilte tá muidir fáidir arún sin 600 milliún bliain ghaois. Is sí an Ghearraigh is mó atá ná bríon chloch dal réadach agus iad meascaí suas le ganú chloch agus le siistí agus naisna. Ach an muchin seán sin ar na stácaí tá siistí atá ach tá siad 1.6 billiún bliain ghaois agus is chuid go chósta Mheiriceá atá well Canada mar dheartha Nova Scotia agus an bailach sin. A fág ó hír na a bhris an dá mhór hír suas 60 míle bliain áin. Agus tá muid i mí thart ar a Guardialan leis agus tearí thart go dtí áit bhfuil teachí na bháit. Tá teachí na bháit mar ag si fin sin tá Ghearraigh agus tá sé ag an punse spudteach ag bar na rinne ó scór cún forta plóí ar tíomh na lábha clé. Agus i an darú cogú damda tóigú na tíce fara seo ar fud na tíre ó chun de lú thart an bailach go lig sús go fada le dún an áil ach go trí ach go Logain. Ach faríar thart ar beidir Gemlian óin hit an cean seo le steram agus tá muid inis ag géirí abhógáil tá muid gopur ar bhí láchar. Ach debrí fear na háite i mbeadh teachí na bháit i rith an cogaí i cuineáil súlamach ar a Ghearraigh agus ar an éir agus cuiní siad túrisc i leabhar speisialta i dtugtaí na logbooks bhí déagin inis sa náid seo agus tá sí sin le feiceáil sna military archives an lá lia. Now, Maigh si an áitiúil teachí na bháit marcáil sí
má leanan sibh isteach agus má tá raibh Maigh beidir go bhfeiceadh sibh éire scríofaí ar a talú an sin. Agus bhí sé sin marcad siar a talú le cloch a bána Green cloch nó quartzite. A bhí le bheiceáil ón éir. Agus trasní waithe an sin mar táid fad ar na seirtíomh na láimhe deise. Tá cean tíre eile a dtugtaí an dúna air. Agus is dún cean tíre a bhí an sin nó promontory ford. Tá si te an coitianta inis ar a gcósta seo. Agus bhí leonaíocht an tú seo ís an Iarden. Agus bhí cosint le fáil ar tríhíomh leis a Ghearraigh. Agus an sin bhí baile cosanta tócaí trasnaí ar híomh ar an tíomh an áit ar an cean tír cean sús leis a talú, leis a móríir. So is áir an spéisiú lei sin mar dúirt mé agus tá go leor go ar a gcósta seo. Sin ríistin féchant ar cinál an cónfort a chlóide héin, agus rud is féidir a dhéanú inis agus tígat éire 63 eiceáil in sin. Agus sinne mar dúirt Treasa bhíonn idir 63 go 83 a bhí tócaí sin agus bhí in chéad ceann eile ar Rúnpáric a bhí 6 bhain seo 8,000 6 ar a gcósta in aiceil tíomhtheid go achaí chéide. Agus tá háartar even le dearcú ar an na Logainmneacha tá leachaí isteach an sin tá sé níos ruachtaí go eiceáil ar Uinsíonn nar atá siad dúirt ar an pictiúr a héin. Ach is siad na báiltí fearn in sin atá scríofaí sin agam in Ghearraigh. Cé bhfuil tá na báilte fearn agus tá na min Oidhreachtaí beaga in sin marcáil sí mar dúirt an dú. Agus tá na Oidhreachtaí in sin tá isteach ar Íomh Chún in sin tá chuideán ó bhhainins le tá cean amháin in sin ó bhhainins le áit feici. Bu dhéon áit ará idir 9 sa 10 agus 9 sa 14 bhí páirtí cólacht a dúirt siad na Glasgow Glass and Silica Company éis. Agus bhí siad a dhéanú tachailt ar bhharla mar dúirt an China Clay háartimpeall na háite ar an ábhtain sin agus bhí siad galbhthóirt go Halaban. Agus tá Paul an bháid mhóid le tíomh leach feici in sin a lára físa, agus buon an áite denaic in bhád mór isteach, agus bu le go ddíireach le spáid agus slósaid i bhí siad a baint na bail, agus héamh na peil síos ceir trechiad fichiid sa talú, agus dí rá an chosan siú ach go rá fear eile ar bhhar an fáil agus rópa ceangail si gead a bhar a bhí híos agus a bhí líonú na ganaí, agus bhaidí go mar dúirt siad mé le tu go bichéis, bhí sé tarn sí níos sa gine nach blóch go híos an sa bolla. Ach sa náam sin mar dúirt sé sin in chéadcha go dámda in sa 9 agus ní thug sé as an úsin ach óla chuáin amachchas ach óla chuáin. Agus bhí sé rátí go chuid gona saí a rinne siad as go déananig siad go bhí monachan was Kilmantán a nára taí agus go sim saichan sin a rinneú gon mála tóidú was Portachlóí. Agus bhí fáidir níos lóthe ar na stácaí mar dúirt ra marrála a bhí cean 1.6 billiún bliain gaois. When budeli a hawlw ach bhí me ar bártí déisí a chudí le cuiisí achos was rú sin hart agus me a bhasúr a lá na seacadaí. Agus an ó chaite bhhaid níos ciúna na an lá tóigún pictiúr sin ach chuir siad amach siad bhí
teach mór bhí fáit le sé a chuide agus teachhna líléisí heh ce a chuide agus heh cháán ar teach beg. Agus bíon chinál cuiisí bhí an cuiisí heh maradíl a bheittíú agus bheith léimteach chléocha agus léimteach steach ar lacht na cósanna, agus bhí se go ddíideach mí muidir rá gána mar chutha amach go bheith Demons Landí, a bhí siad chuí amachchan sin é beidir 6-7 nó mar sin agus hócií bheit tí siad, agus bhí siad dú ráhar na hócií steachid ná tá an fér ásans na Caraigh sin an sevis. Now, just to reach the Colorage, we may consciously look if you check in a watch, agus just a couple of green graph and show, let the spongy on comma a VR, agus shop birchin is a couple on, Vichidan, Vidini on Marduch, no Vidini Farma, a fee car or a Craith agus agus beef birchik couple on, a ganam kiana, dinative stay. Agus dinatíh mó, agus bhíon sagart áitiúr lófas a greengraf seo, agus ag an am sin bhí sconsa beg ámar teartar go Maigh, agus seacham cuma a bhí river hit sé. So beidir go acha sib chuide go seo sib féin fud na tíre, agus mar dúirt mas tá acu trí go lígan. Agus an sin hit sé lí go tálaí agus támuid gopur ar an isis ag írí a hógáil. Sin é an cortra éire 63 éon go Maigh. Bhíon leis sin éire 63 bhí go met ag na heitlá a bhí gáilthart ag an am go raibh siad as ceann síorstát an thar túsceart na hhéireann. Agus bhíon an tábhar ra éire scrífaí ar a chola bhí sé scrífaí ag go chola heach, mar dúirt mar thugann muisíú teachí na bháteach ar chola heach fearra, bhí ibar agus bhí éire scrífaí éis go Mexico go bhíon an páirt gon tíidir a siad os i dhean. No, bhálam láirtin is bhín mar smála an deara chuid gon láir, dhéanans go síos ar mí Oidhreachta, agus níl an seán is ach blasbeg, mar hampla déanaan muid go síos ar na tíce, na sean tíce tradiisiúnta, seo teach ceantaí a bhíh sreid teacail, teach trí dheomra a bhí an seo, teach mór a bhí anna an am sin, agus tóigh an greengraf seo in 1950, agus mar eice sibh eiste go leor, bhí an teach tócaí le fána, so nuair a fórtú isteach an, bhí an tarlar a éon Richie, agus i cuid go na tíce seo go Maigh, bhí na bá chuníomh na bá sa go díochttarach an tí, bhí siad ceangail sí sa go díochttarach an tí, agus sa seán mar sa teach seán is an teach trí dheomra, bhí an teach híos, an teach hús, agus bhí an ciste an sin idir atro. Agus sa plán seo níl doras a bháin an, ach forhór na tíce bhí gá áras ó scóla chéile, agus bhí leat áras an go Maigh, mar ag an am sin bhí cáin ar fonneocaí agus sa méid solas a bheith ag tíochtasteach ríd na fonneocaí, so an leis a bhí acu ar sin ná go meach doras acu bhí cin áir mar leab áras, agus go meid siad an cuideochttar chun doras oscailt chun an solas a lícin isteach, agus an cuideochtarach a chuineád Richie chun na cearc agus na géha agus beidir na hanbhí eile a chuineáil amach. So sin rís just le léir agus a hort ar na seantíe a bhí sa gantar. Seo an sin na seanamarí a bhí chuirí i rih Hampshire an Gorta, agus mar tá rion na nómarí seo le bheiceáil go siléir go fóil, agus tugann sé cinál idea ar cé có áda sa bhí siad
nuair bhí siad bainse I daiseach, mar nó tá go leor crimbú tar éis tarlú agus fós féin tá siad an silir ar a talú. A lazy bed sa thugtar atú seo, ní hiigim go fóil tigéir tugu an tanim sin atú, mar céan ar banú an Craith I láir an omara, hí neart ebre le déanú chun na ddíci iad héin a bhaint agus an Craith a gur sús ar an omara. Agus ba fataí agus grán is mó cuirtí an tú sin. Seo ganis ag bartrach a ghartéil, nuair nach rá éon chlaí idir na parcanni ag an am sin. Bhí teordan a bhí marcad sí le fóid, mar ag an am sin bhí an córas talmhaíocht a bhí an ná an córas rundá. So bhí straip leaciach le Logainmne ach dá riada ní raibh éon chlaí ná ní raibh éon rint athrú. So nuair a bhain na daoine na bé amachchas na parcanni, bégan go Logainmne na bé gur amachchad a slíomh ag an am céanna nuair a go mín. Agus an sin dás siad na baraí, agus nuair bhí na baraí bansin sin sa mhór, lig siad na bé ar ais na parcanna. So bhí cóebrú idir na tionontaí le go nebro fan córas seo. Ach ba Ghearraigh ceann gan gáiteagaí a bhí an córas rundal le feicáilán sa tír, sús go dtí luas na nocmhataí. Ina dhiaidh sin ar nó rinne bord na Geantar Cún agus Comisiún na talú rinn siad an talú sús ina streipanna. Agus tá samplaí anmhaith an streipanna seo le feiceáil I Ghearraigh. Agus bhí chuile an sin tócaí ar a streip féin. Agus comálas na streipanna áitir an na baraí corraí, bhí cearta ag na tionontaí, cearta cuimína go. Agus cílíonn sé sin go mbeidh siad an na bagas na cuisí a chur amach ar féireach ar a cuimín, agus go raibh rinn ag chuile tiononta ar a cuimín, agus go raibh cearta acu móna bhainte ar Maigh. Seo híl an sin an áit a dhéanamh dóit sí sligeán le íalclach nó le íal a dhéanamh mar leas. Agus bhainna tí dús le just an íal agus le feaman le leas a chur ar a talú. A bhí sách bocht mar ag dearú hir an talú atá ná i talú partaí chun cuid is mó. Seo báirte sa Geantar a bhí ag baint grán le spéal. Agus ar nó bhí fan grán ag bheith sé cuinní istí I Ghearraigh na Ghearraigh I rian Ghearraigh. Seo an sean córas a bhí an agus go dtíon láit an Johan ag baint na mónú le Isleán. Agus an sin bheith sé sin gentí sús a Ghearraigh móna le hain Ghearraigh. Agus ar nó bé an bád a bhí an ag an am I go tír ná an corach cuigear is mó bhí sa Geantar seo. Agus nuair agad siad isteach, bhéidir siad lófa an corach go fada le páirtí na corach an áit sé bheith na coraí ceangail sí síos le clocha chun iad a gcoineáil sábhail sí in aimsir steramú. Ná go ddífann tá go leor crimú tar éis tarlú, so níl le feiceáil inniu, níl aon cuid gon páirtín seo le feiceáil inniu. Agus is Maigh an gúil an Greengraf an le tispáint gún an áitir sé, ach mar an tanam páirtí na Ghearraigh. Sin plán gon corach héin an sin. Agus ó híomh canúint na háite feictar gur tugu Uinsíonn go le Logainmneacha an síl agus ach a bheith gúil siad scríofaí síos le dearmad déantaí ar a bhórmhór bhfuil I gceann cúpla bliain eile. Seach tróir an sin ar na Logainmneacha go Gaeilge ar na siúlóidí. Well, siar tá sa gan sin ná tíreach leabhar agus tá
na Logainmneacha cutí na Greengraf a héin, agus lés mar éú siúlaat tíglaat an Tíoldreacht Éceáil agus an Logainmneacha ar an leabhar a héin. Agus seapanis bhfuil mar dúirt man sin ag an am a bhí leaciach níl an seo a blasbeg a bhórt gon op a críomhnaithe tarbán. Tá gún sean scoil an 1997. Thóg sé trí bliana í thógáil agus dascail sí nídéag sa híon le hén chétar agus seomra sáilgáiche an a bhí anna gnáam. Ach bí suas go dtí céad stracha a gháil go dtín scoil sin ag gnáam, agus am ra a héna gal an bhíos chun céad an. Ach tá sé le feiceáil a ggóil in déanra a tiitim go mór ins na háiteachí inis, agus tá cúig scoil in sa bráiste fé láthair. Bhí ní smó a gháil in na scoile i Ghearraigh i gnáam sin, na tá gáil go cúig scoil in sa bráiste inniu. So tispáin sem a dúirt a chuíhfuil an síal imi agus ach i gnáam céanna tá an réilte láidir agus an nósannaí chuní go maith hin seagúnaí. Tá go mar sin Treasa sin gur míle agah agus má bhuiachas libh seaolalas cho leathan agus cho mion chúiseach ar a gceantar a rointlinn inniuh. Ba bhailim féchan mar sin bhfuil má tá ceisneag daoine fein bhfuil slóbrá láthir inniuh. Mar sin tá fáilte roimh ceisne tá sa gom idir Treasa liom. Peic méidan an sin. Bhfuil sé mócht a bhfuil an Maigh lastaige? Tá an rud mócht aige. Tá sé de lig mócht é páric bhfuil. Sé achas féad le héanaan rud a bhaint. Bhil ó dhéart éidan. Siad bheithe Treasa agus in sin. Tamil is ó bhí mar le chéile i dalamh an éisc. Nach bhfuil. Hall san taobh in Atlantic. Agus mollim si bheas an méid ebre tá déantarh agus an chuirsí is leathan agus farsing dhéana si bhar Logainmneacha na háite, na scéalta, tíreolaíocht na háite, tá an túfás ebre déantarh. Tá se go húntaach ar fad. Bhí gom sar a cholas é se go raibh se bh gobar go dtí an hall ach an is feicim chéá díana sa bhí se bh gobar. Mollim sif. Díhaid éman a thógáin sin neadidir a gluisin si mé. Bhuaisím nach tá an effecti bhd methe bhís tí anna chatrasanú mar bhís an áiteile agus níotain nó go leir. Well, that's who eskins. Bhís na piscin nómatach agus ní san cabhfuil bheitime is. Bhfuil éon ceiste go taon éman orthu bhfuil Níon mar bhís tí anna chateacht hádaigh Tá Pain pardún bhil bhí nó tananta go bra. Beidir go sé an punse a dhéanú i bhfuil an opair bailháin fíorthach i go mór ar a bhfuil rud i bhí lágar mar fiúin is na daoine ní hiascaríoga aber a bhíonn sa ghiascaireacht. Tá si de banúsú as riomhaí inis agus as gléisanna eile New Hampshire mar dúirt. Agus ní si de banúsú as na Logainmneacha i bhí bhhaige mar a bhí fribh seo. Bhfuil is gur bhí anna mar chola bhhailg agus ar chola uaí chola Ghearraigh ar a bhhaige agus bhí sig ní hiascarí ribh seo chola cheanna cú sin. Agus bheith siad a gcónaí ag tágairt ach le satnav inis agus le chola chórt eile ní chlíní ag bansiúsa deasú mar a bhí ribh seo.
Agus tá sé bíráchtach mar sin go níon for tafa daró sa gcuis na galar na Logainmneacha seo. Agus Agus caigur sé an iachar ar bhí gás náir raibh na Greengrafne sin a hógant agus a hocrú. Well, we could sin ma dúirt chama héin blian tar bharigh Maigh mu i ggéascaireacht agus bhí anhu waithigam ar an góstó ó cheanaris na go dtí go dún páric. Agus mar go i ggéascaireacht ar an áitina agus bheith ólas agam ma dúirt ar a chud is mó go na pointí a bhí ar bharigh sin. Ach ma dúirt na Logainmneacha bhí sé ding de seandaoine agus ní ramúdí gáháil na bhfuair me amach ag na seandaoine a chéin agus bhí siad san in an inseart chum san áitir na Logainmneacha agus san áitir na Ghearraigh seo agus cén cineál íos go bhí le fáil ag chuid go na Ghearraigh. Bhí chuide có agus fá mar leis ná runnaí an mar agan daoine eile agus in sin bhí áit an Ghearraigh na Smaoil agus bhí ma dúirt sé áite bhuithe go agus crúbóga agus chalí cineál íos bhí cineál áite chuide friú le hátar a ggósta. Ach mar múidir rá ní béidir mar bhfuil an na Logainmneacha cruinní agus béidir iad chuirí ar wapaí amachchan seo ní bhés ceard a bhí srúlans na háiteach seo ar bhíchtas. Agus béidir inniuún amárach a bheith duna cinnte géirí fáil amach ach 100 bliain óniu, agus is deasad a bhfuil an dearcú siar, agus fis a bheith good ceard a hálíonn san áite ná chuir bháis na daoine an agus ceard bhí sé dhéanamh. Agus mar an amanaí déirí daoine cén chuí ar bhhar daoine in sa bortach mar déirtha. Ach i gnáam céanna bhain siad úsáid mhór as san rud a bhíochú go ddíideach mar dúirt Treasa leis níl rinne sé díalas na slígeáin agus as a bheabhain. Agus bhí bailach eile bhí dheannach amach aber sé me streip talaí gud agus sin ábhar eile a bhí acu leis an talú a rinseáin na daoine gur se chuirí streipanna so go hiúte le tíomh chéalaí agus me bhí pí má talaí go me pí beidir Maigh sa go Uachtareacht sa go tiisiim pí measara a lára físa agus go me bagach beidir síos ó dheachtar. Ach me bhí pí talaí go an sin a bhfuilú le cuimín a bhí ar a gládach bhí ceart a feabhain a gud. Bhí ceart a go gáil síos agus an feabhain a thógan le chládach agus úsáid bhain teas mar leas. Agus in sin na hánig bord na gantar gún háart, thug siad na céhanna háartar 8 cethir go dtí i borta chlói agus 8 cúig ag i ringrúa agus chuide sé sin go mór leis na hiascasí mar ribh sin ní an bhealaí acu le heachtasteach len agus choireach a chéad a thuirt níos ar a gládach mar deartha. Ach na rinne siad na céhanna ó chuide sé sin go mórlópa. Ach gan na Logainmneacha gan meng sa le amachaniu a críniú na Logainmneacha a chríine muidir nósin. Tá me chun go tríanna acu nach me an áil. Mar tá sé dimíos a gais, mar níl daoine ban si úsáidin is mar dúirt as a talú mar a bhí. Agus níl daoine a gáil amach ar na háilt déis cuireach mar a bhí a chorid. Agus tá cumna gom san ar bhí muidir gáil na scoile, bheith muidir muiche ar máidin agus chaithe beidir siúl 2,000 agus na ba a bhilán, bheith siad a muiche aríe, thugad siad ba seascar ó múidir, bheith siad a muiche aríe, agus bheith bhilán am mó ó muiche ar magach, agus bheith sa má leis amáine bheith siúlthar na scoile. Ach níl sé sin atáú festan is ní rá séad na sean mar bhfuil buslófa ach sin scéal eile mar dúirt. Fein go bhfuil tá ceiste take chuin te a bhríon le de hail. Bhí just gur míle agah as an Ghearraigh sin bhí sé aus agus cógáir agus as an obair ar fád atá deanta buta sé
bar fád, an ober bailithe agus na léirscáilena agus na leabhar agus na seoir leabhar agus Craith just bhí ceist gom gáceist an dogann sibh na pláistí scoile timpeall ar thuras treortha chun na Logainmneacha ólam mar grúpa sin ceist a héin agus an dar ceist just bhí mé fistrach ar an airne sibh tafad a fuime ar na Hanimneacha ar fad. Se, well an céad ceist an rud a rinne muid ná nuair a bhí muid ag taisiúmach a daseach rinne muid seangó leis na scailena rinne muid cinál leabheochain ar bhealach ar scéim na scail agus thug muid léarscáil gon bhála fearfan gon na páistí le tuairthála just le spéis a bhúscail sa rud. Sin nuair a bhí muid ag taisiúmach leis an scéim a daseach agus bhála siad rins Logainmneacha ach mar dúirt an sin bhí go leor eile beidir nach raibh siad cinnte cá siad. Ach an sin in dhéis na rud a rinne muid ná thug muid cuairt ar na scailena muid féin agus rinne muid chur láthar go na páistí scaile ar na Hanimneacha a bhí chula bhála. Agus ar nó bhí anspéise chula bháiste ina bhála héin. So bhúscail sé sin go leor sim san ábhar. Agus céir den dearg is trís ná. No, and just being tough for him, yeah. Yeah. Cormaid amach an sin an CD-RAM an blúgusca. Agus tá na fúmana ar an blúgusca sin nuair a héon tú isteach ar an léirscáil agus nuair a dhéanana tú clic ar an Logainm. Tucaí greengraph go náit in níos agus tucaí min chuir síos agus tucaí fúm. Okay. Agus tá sé sin fíortháchtach go mór ó híomh cuasaí canúna go glasí tú an tanam ráití sa ganú deirteúil. So rinne sin ar an blúgusca. Agus bhfuil éon just ceistúin eile bhfuil éon bhfuil éon turas tágá seo bhfuil an dagan daoine chun na háite agus géirí sort dul timpeall na háite agus fólam faoi Hanimneacha agus star na háite. Tá an go leor daoine ina isteach ag déanú na siúlóidí. Agus in sin tugann siad ceannaíonn siad bhfuil iscut na hábhar seo ina dhí rilí go bhaid nuair hagann siad arás. Ach chuann go leor daoine spéis iontu gan dealt. Yeah, sin ar fád gur mé agah. Se, tugann siad le go amach ag siúl agus fecinn tú an tírdreacht ach ní higann tú an scéaltaí fíorgach. So má tá tuiscinn siad má tá an leabhar an leat siad leat stoppó agus ráhfuil seach an rud a gháirlann seo. Tugann sé cinál léargus níos feargút ar an tírdreacht héin ar a gcuiste. Mar gur mé agah. Ceiste gom fádaigh má se thuile. Má haí ó bhún chuoin bhí sé annach aon séar a chu fad dul amach go dtí bar na heile gus go sleanáfá le héil agus sé nósa bhí gom ná sean den anna charidm déanaí gearbhí a bhór timpeallum agus dearh sé fan siar dhéman fan siar seachan tú héanaan som. Nádar bhí daoine níag sin ar an tógus bhí a héil is stáidm ach bhfuil raibh an bhil san ann nuair a bhí míthá is dócha míthá síl agus mar sin ag go bháilte don na Hanimneacha. Mar bhí chuirh léar scail amach fadó a cópa gom san gcuinte go míthá chuúmé agus ar a bheith bhil ann nuair a bheith fe bailú go sleanáfá le héil san áit. nó bhfuil na fáilte go mar chéile atá sin heas. Bhíon bháil sin an agus tá bháil sin an a gcónaí ach bhí mar dúirt sé déan bhíon deabhlathe ar chuidirú a gáil amach agus bhí maithe sin mar bhuine héite síos ar Rópa in san áit le cuiisí a thógáil go strapaí an focail faganí ar an leid bheith híos ar na strapa. Agus le cuiisí héite síos agus bheitse de léimteach lófa síos tá na snáte bheice siad picú glas talai. Agus nar bhairte síos an sin ní bheitse ná ardú, agus chaithú duna cinnte gáil síos ar Rópa agus iad a thógáil i níos agus budrach bhealacha chud bhí daoine ragur héna gúntúirte gcónaí.
ó híh mar dúirt an aborsin. Ach bhí chuide chu ceandána agus hé sé tíos agus thugad sé lofa i bheitchaí na néan agus na bheith na héanachí i bhé in sannearach. Hé sé tíos agus thugaí sé na hibhachaí le hí ó na briméin agus na forí agus na fuileáin agus le hí cuasaí bí mar détha. Ach tá an ceart agad caiithú bheith aiseach ar an nád, caiithú bheith dar a gcónaí timpeall ach tá na siúlóidí liganis tá siad marcáiltí amach agus tá na beidir chuid go na háte chu is meas a bheith tá beidir ráile chuthí sa gaí na le daoine gáil síos na háte chu is measa. Tuigim. Maar higus an der skáin mi ha sein digin to go reb annachid einimnach beide nekele fuer na heile. Komt hierne a buntechen aartje se wie doen goeien is na heitse digin to wie zo'n weinig me heen aan san verdo mat Cheadú haig agus fad an láin is dige tú ní bheith nelí a bhin tolle chuiste háte gur thomáil le bhíáil fadó sinné sceile fad. Beim padúna bheith déannach bhí me bheitbreide ar láthir, bhí a súl go mór leis an gaiinte sa gin tú chuidir muúm sa banatris, mar bú sí an pruchané agus ní bhí si ónás mar déalfa. Padúna bheith déannach. gur nágad é. Beg tafad de seo ar fáil mar ólas tí sa be mé ábalta sin a chur chuig daoine in íag seo. Mí fád. Fáric just rinne forhór gan op seo í sá cóún chuig an seo an Comharchumann áitiúil agus ar nó thug Maigh agus Caitlín nó sein go leorcúnú Ricanama go Maigh agus ball an Comharchumann. Tá sé go mag mí a luis páric mar go agus Maigh mar go agus a bhein mar a cáit agus Maigh de Búrca agus Seán McAndrew go dhéanatí glas ar bú sé bás in ára. Chuidí an caiiste go mór leis an opair seo, bhí si de gcónaí an mar crán tapca agus tastín sé sin bhfuil iscad. Gandát. Gur míle maithagaibh agus gur míle maithagaibh ar fad bhí slua bra a láthir. Beidir go bhá méid mar is docha ige seo mar tá din bhfuil brú mar chuoinas mar sin de. Ach se bhile mar sin mar misach na bhhah churnúil den vertugah th ceann a ríist na scoile fiúntras gan na gaige agus gur maithagaibh ascachéine bhí láthir. Beg cúpla focla gom héin le beidir sulla ní se fág míad mar sin é mar sin héin sa gur vertugus gur gachéine le chama. Agus slán. Go leor teachtartaí teachtarteach go fáile ar inmh. Bhfuil tá ábaltaí sin a léamh bhfuil na Treasa má héann tú síos chat ar bun na scáileáin. Bhecinn tú an chat bun na scáileáin tá sais bolgáin sin agus éidir a chuig tá sé scríte go. Okay. Yeah. You can now send non-verbal feedback. No, well le me héine ma tá me héin Tá méid fóla. Tá a gom se tá so fuorsibh teachtracht ó Ghearraigh í leiléisisin sa gur maigh bert tar bheith spéisiú sin benas cúnta an dúine a go bhfuilm. Líam á heisibéal is scoláir a Logainmneacha limnach is dóilm. Gur 100 míle maigh bheith Treasa agus sin an obair go dó déanta goibh hena agus go leor eile fós ar siúil is léir.
Tréis léim liv as an léargus na Logainmneacha agus chósaí Oidhreachta sa cheantar. Padar mar a thurtaigh. Masan gur as muo dó sin gur maigh bert as caint an sco. Cóirín ó Flynn cólaí lom héin gur míle maigh a Treasa agus Uinsíonn chur láir agus tions go dul úntaach sa múil. Den eile dúr gur maigh. Far eile as muo as cuilte maith cólaí am bháitéar mac Gearraigh, na bhfuil aithne go bhar bháitéar neachar is seanna Ghaeilge agus man Ghaeilge agus gur maigh a Treasa agus Uinsíonn. Agus gan dát éadán ó Ghearraigh a gháil buíochas chomh maith. Just éadnis.